Hello, hello, i dam kim hia? Seven Tech page panin a khat veng muak kik ing. Tha nong piak zel manun zong lungdam thu kong ing maw. Tua hi na, hih video ah bang thu kikum nuam hiam cih leh, tech lam a semte in a khasum uh, a kum sum uh bang dan hiam cih khat kikum khawm ni maw. A theisa zong om kha ni na, ahi zongin a thei nai lo te a dingin maw. Hi na, khat a pen, mi hih lam khawng a semte ahi zongin a sang khawng a mante, sang manin a manna lam tawh kisai a semte pen, ahi zongin a midangte zong hi maw. Khasum khawng pen tu hun ciang kidotdot hun hi khol nawn lo maw. Mi khasum sanza i theih hang zong khiatna zong om lo khol lo maw, ei a ding a. Ahi zongin a khasum tua dan lamsang ah na theih nop leh pen, nambat khat ah, a man bang na, ama i nasep a position pen bang hiam, made bang title tawh kizui a na sem hiam. Tua leh experience neih zah maw, gentehna, kum nih kum thum sem ta maw cih ahi zong a made. Tua dan lamsang tawh kizui in a thei peuh lecin ama i khasum pen online panin zong ki-en thei lel maw, a kum sum salary ci zaw ni na, a kum sum maw. Tua hi na, hih tech lam ah ahi zongin a, i sap tak ciangin a compensation package kici zaw in a, tua teng ah den a thumbnail a ka koih dan mah in a base salary made kum sim a na ngah zah a ngom ding, bek tham lo a bonus, sign in bonus zong om thei, performance na tawh kizui a bonus zong om thei, equity made, equity pen hih stock lam tawh kisai maw, tua bek tham lo a, hih pawlkhat company tawh kizui a made, a tawm a tam, a dang khawng zong a om zong om thei maw. Hih health benefit lam tawh kisai bel gen na vet om lo kei maw, a vekpi in a kingah, tua bek tham lo a vacation ahi zong made, hih a tuamtuamte zong, pongman company te kiangah a omte pen, vekpi a om, kingah hi cih maw. Tua hi na, hih mi khat i khasum na theih nop leh, ahi kei zong khasum ci kha pahpah hang in a, a kum sum made, a base salary pen na theih nop a leh pen bang, hih kei bang hoih ka sak khat maw, hih pen i a tamzaw nasemte i amau i kum khat a ngah zah a koih uh hi zaw in a, levels.fyi ci in maw, ya en khawm ni. Maw, teng ah pen khawl pak deuh. Tua hi na, ya en le hang. One second. Okay, there you go. Tua hi na. Hih teng ah bang pen, hih pen software engineering maw, software engineer khat i ngah hi na, hihte pen amau i level maw. Hi na a kipan cil te khawng suak lo de maw. Tua hi na, ya en le hang pen. Hih bang hi leh 150 kim pia maw base salary pen, hih pen Google te hi na, a stock pen 37K kim maw, tua khit ciang bonus zong om 6K. Facebook en sin ni maw. Facebook i base salary pen 145 kim maw. Tua hi na, a stock 36 tua kikim pian uh maw. Tua lo hi a senior lam pian te na bangzah sang hiam cih leh 217K maw, 217,000 kim. A stock pen teng khat le lang kim dektak maw, teng khat le 27. A bonus pen 26. Pawlkhatte pen amau hi company liante bang hi leh, sign in bonus ci na, a sep a let khan tak ciang a kipan a, gentehna bonus 20,000, 30,000 cih bang pia thei a maw. A yang i tua a vekpi a nang na piak kik na a kul loh nading a, gentehna amau kiangah kum nih kum thum na na sep phot kul cih dan zong om thei maw. Tua pan stock option te zong tua dan mah. Bang hiam cih leh, thakhat thu a, a thu a bel hong pia uh hi na, a yang a tua gentehna share 1,000 bang hong piak leh tua 1,000 vekpi na ngah theih nading a, kum nih, ama tua contract tawh kisai ding na kum thum sung na hih kul, kum khat na sep khit tak ciang gentehna stock 500 ngah in a, kum nihna ciang a 700, a 700 ngah, gentehna kum thumna ciang a a dang 300, tua hi leh a 1,000 a kum thumna ciang ngah na hih ciang a, gentehna na kum thumna khit khawng ciang bang i na sep dang a bang, company dang a bang na pai leh tua teng khempeuh nang zuak lecin, a sum a ngah kik thei maw. Tua hi na, tun hi a dang khat en ni maw. Tua hi na data engineer te na bangzah ngah hiam en ni maw. Hia bel den a dan a a kikoih lua bel tam lo khol lo in a, hi teng ah en le hang. total compensation pen 150 kim hi na, base salary pen 116 maw. Hih pen i accurate mahmah sa ing. Ko kianga data engineer pa khat in zong 120 kim pan 130 kim ngah maw. Tua hi na, thu khat ah zong pen company khat le khat kibang lo hi cia maw. Startup, kei sepna startup company bang hi leh, company a neu hang a base salary bang tam pia sa leleng maw. Hi den, i et company liante tawh ka teh ciang maw. Tua hi na, bang khawm lai hiam cih leh si web developer in bangzah ngah hiam en cin ni maw. Web developer i average pen, so base salary pen 70 kim maw, tu hun te bel 80, 90 kim bel hi sa, hi in um ing ina. Web developer bel tu hun ciang i theih mah banga mede bang cia leh a ngiam lam hong hi ta mede, tu hun pen tech lam pen hong hoih mahmah ta hi cianga web develop lian ciang khawng beka kawm, hi lama a diakdiak software engineer lam ahi zong a semte na tua bek sem lo khol nawn lo maw, tua bek web develop bek liana i om lai le bel tawm khat, ei le ei i skill te i level up hong kul kha thei ding maw. Tua hi na thu khat pan zong pen hi i khasum cihte, kum sum cih base salary te pen i omna tawh zong kizui a, a tawm a tam om thei maw. Gentehna in a New York khawng bang hi leh tam ngah thei, California khawng made ama living expense pen ama a sanna tawh kizui a, a base salary zong tam thei maw. Tua hi ciangin a gentehna pongman average a 150 kim software developer khat a ngah pen gentehna in a state a neu zaw deuhte kianga bang hi leh 80, 90 ahih kei leh 100K kim zong hi kha thei maw. Tua hi na, tua i et ciangciang pen kei bang accurate mahmah sa maw. Tua hi na Indeed a zong en sin le hang. Hih bang hi leh software engineer 120 kim maw. Tua hi na, hih dana amau i nasepna post na tungtawna ki-en thei lel veve maw. Tua lo hi a LinkedIn a pai le hang. I nasepte en sin ni maw. Tun hih bang hi leh software engineer, amau company na 138K pan 252 ciang pia maw, a range pen. Tua lo gentehna in a Amazon, hih Amazon bang hi leh senior software development engineer hi na 151 pan 261 kikal a range om maw. Tua lo hi senior software development engineer in pen tanga koih pah lian lo ci leng a nuai lam a pai leng. Hih bel a salary lian koih lo maw. Tua hi na, mi a Blue Origin in a 177 pan a 248 kim pia maw. Tua hi na a vekpi a compensation khempeuh gawm kik leng pen, hihte bangin pen, tun gentehna in a teng nih, teng nih le lang bang hi leh, stock option khawng tawh, bonus khawng tawh hi leh, teng li pan teng nga kikal bang ngah kha thei maw. Tua hi na, tua lo a dang hi gentehna in a IT support lam en ni maw. IT support. Ya, IT support bang hi leh, ya, amau hourly hi pian zaw maw, ya, IT support specialist 1 bang hi leh, nai khat a 25 pan 28 kikal ngah. Hi tanga Logic Finder te bang hi leh bangzah pia hiam ci leh, ai tanga a salary, a khasum, a nai tha sum koih lo maw. Tua hi na hi tanga bang hi leh Greater Seattle area bang hi leh 61 pan 82 kim pia maw. Hih pen, ka om maw hi IT support, bangci dia leh a level ngiam pian lamte hi ta maw. Tua lo hi IT support engineer Amazon te bangin salary pen 46 pan a 100K kim pia maw. Tua hi ciang a cihnopna pen IT lam bang hi leh bel ama base salary pen 70 khawng pan a 100 kikal khawng hi zaw deuh ahi ve maw. Tua lo IT support te i tunga cipak ni na system admin ten bangzah ngah hiam maw. En ni. System admin bang hi leh then, yeah, estimate salary wage maw, 74 pan 90K kiam ngah maw. Tua hi na hi tangah zong system admin mah 60 pan 100K kiam. Ka om maw system admin te pen a range uh pen a tamzaw 80, 90 pan 100K kiam hi zaw kha thei in ta maw. Ei bel IT lam lian a sem lian lo i cianga amau i range bel tel lian lo maw kei bang a yang hi tanga te zong pen a accurate mahmah in om ing maw. Tua hi na, tua lo gentehna kei bang ka sep, ka nasep pen hi leh technical account manager hi na. Gentehna in ah Tuangpu na sum kha khat ahi zong na kum sum bangzah hiam cia nong dot sanga hi dana technical account manager te hi a sum ngahzah en ziau lecin thei ziau ding maw. Tuin hi bang hi leh Cloudflare te hi na bangzah hi hiam ci leh 150 pan 183 maw, a base salary bekbek pen. Tua lo hi Stripe te bang hi leh pen 100K pana 162 maw. Tua hi cianga i experience mah kum bangzah hi mun te a, hi position hi lam te a sem ngei khin cih tawh kisai mahmah maw. Tun hi Red Cloud Consulting bang hi leh 120 pana 175 mah le tua tawh hi leh bonus gentehna na ngah tawh stock khawng tawh hi leh pen kum khata teng 2 pan teng 3 kiam bang kingah veve cih nopna hi maw. Tua hi na, gentehna in ah cyber security lam bang hi leh gentehna security analyst. Tua bang hi leh bangzah ngah hiam en ni maw. SOC analyst te bang hi leh a koih lian lo maw, hi tanga khat security analyst 100K pan 180 kiam maw. Tam veve. Tua lo hi T-Mobile te bang hi leh cyber senior analyst hi na 94 pan 169K maw. Tua hi na kei bang hi lam ka uk mahmah hang ka pai nawn lohna zong pen hi kei nasep lam technical account manager lam zong pen lunglut veve zong nuamsa maw. Hi nasep le i life balance pen omsa mahmah ka hih cianga tua bek tham lo a ka salary uh zong tam mah maw. Tua hi na, koi ci dan in ah gentehna tun nang nasep man ta in ah, nasep man ta ci sang man ta in ah, i nasep zong in ah hong ki offer ci pak ni maw. Hong ki offer in ah tua pen siang gen leng bel i a sem cil dingte pen bang cia le thu tam nei thei lo khol lo nai ve. A hang in ah pen nang experience tam nei nai lo na ciang maw. Tua hi na ahi zong a na salary bang cia le na ngah nop zah na range pen ai kei zong bangzah lamen na hiam ciang dot zenzen le nang hi dan a, gentehna hi bang software engineer bang ci pak ni. Hi dan a range om ai ve maw, 138 pana 252 kim khawng ai cian nang le nang ki en ding mah de nang i bang cia le experience bangzah ciang hiam. Gentehna experience nei lo sang pana fresh graduate khat bang na hi a le pen maybe gentehna 140 kim khawng ci le cin zong se lo di ve maw. A yang na sang lua le pen nang la bangmah experience la nei nai khol lo na hih cianga pen midang khawng la zaw thei maw. Tua hi cianga tua bek tham lua stock option amau i hong deih pianna tungtawna zong kisai maw. Tua hi na gentehna ei bang pen experience a nei pian khat hi, gentehna experience kum 3 kum 4 bang a nei khat bang hi le pen hi bang pen bel at least 200K pen a negotiate kul ding ahi maw. Tua bek tham lo a stock te zong mah de gentehna pakin ah hi 250 bang mah de teng 2 le lang bang pen nang ci ding in ah tam a sak vua le zong okay. Teng 2 200K hong pia un la stock pen tua zah hong pia zaw un mah de ai kia le a bonus pen tua zah hong pia zaw un ci dan a khat le khat hi dan a bang ci dan le negotiate thei maw. Tua hi na Kei bang hi customers success designer ci ina, solution engineer lam bang ka na, ka hong kipromote lai a pen ka negotiate pen tua hi ve maw. Ka salary pen sang bel sang mah, ahi hanga amau kei nget zah sanga pen bangci dia le tawm hong pia nuam zaw maw. Ok, tua bel ok, phamawh lo. Tua hi a le ka stock pen tua zah hong khan in, tua khit tak ciangin ah ka annual bonus mah le tua pen zong percent tua zah hong khan in cia negotiate. Tua dana a ngom tak cianga a base salary pana tawm khat ei deih zah i ngah phial kei zonga a langlam pana pen tampi tak kingah zaw veve maw. Tua hi ina sang man liante bel tua zah pia choice tam nei lo khol lo ding maw, bang hang hiam cih leh no dan mah nasep zong pen mi tampi tak om ahih ciangin ah. Ahi zongin ah kum nih kum thum experience na neih tak te bel nang i na worth mah le nang bangzah, nang le nang na kimanphatna, na manphatna na neih, na theih khit tak ciangin ah nang i base salary ding pen hi ciang maw, hi ciang cih pen nang khen thei ta lel maw. Tua hi ciangin ah tua tawh kizui a ei deih zah kingen zaw maw. Amau i hong piak zah hi lo zaw ina, kei pen ka worth na pen kum tua zah sem khin ina, kei performance dan pen company a tua zah hi man ina, hi zah hong pia in, gentehna base salary 150 hong pia in, ahih kei zong 200K hong pia in, tua khit tak ciangin tua stock te, a dang package tuamtuamte pen tua zah tua zah hong pia in cia. Nang i na manphatna na theih mahte bek company ten zong pen nang pen hong deih zaw hamtang e maw. Nang le nang manphatna na kineih, na neih kei, na kitheih kei a le pen tua pen amau a dinga thu khat pan red flag hong hi veve maw. Tua hi ina nidang nasep ka ngah loh khat hong gen leng, IT ka siauh cil lai, IT support lam maw. Hi ina ei bel sang zong man cil i cianga hong piak bangbang lungkim le la, gentehna 60, 70K khong hi le pen bel tam lua hi ta maw. Pongman nasep i sep tak cianga tua lai khong bang hi le kum khat a 40,000 khong bek kingai cia maw, 40,000, 50,000 tam pen. Tua hi cianga 60, 70K khong tam sa lua ina, ban khat hi ina, tua pen ok, hong deih tuak mahmah hi ve, interview khong bang. A tawpna cianga na kha sum nang i lametna base salary pen bangzah hiam ci. 60, 70 khong hi le hoih mahmah kisa le ling ken ci. Tua tang pana i bangci dia le, ok, ci ina a interview man ta maw. Amau kei hong select lo, hong select lo ina lai hong khak, bangci a le nang lo midang ko na na la hong e ci a na, madai amau rejection email pen hong khak ina, tua tung pana ken feedback ngen e. Feedback ka nget tak ciang amau bangci hiam ci le, ko i piak hi position liana ka piak sawm hi pen maw, 90K, at least 90K khong ahi hi ina, a ya nang a pen 70 kim khong bek na hi cianga, nang i bangci a le na experience neihna pen tua zah pia tam nai lo ding le, bangci a nang le nang zong kitam theih nai lo na hi cianga, tua ko i expectation, ko i lametna tawh kizui a, a thei amah le amah a kithei zawte a tel hi ung ci. Tua hi cianga ei le ei zong ki low ball lo lo ding maw, low ball ci cianga ki niam koih lo lo ding maw de kha sum. Gentehna tua zah hi lel lo zong sem nuam i ci dan hi lo zaw dina, ei bangci a le i manphatna pen kithei lemlem ding maw. Ci hi ina, tua hi ina hi tech lam pen ciang gen leng kha sum zong tam lel maw, hi kum salary zong tam lel ahih manin a diakdiak khangnote bang sang kum li kum nga hanciam takin a kah in maw, hanciam takin a kah in na man takte nasep computer science bang tua na man le a software developer bek nasep a om hi zenzen lo maw. Gentehna kei sep dante solution engineer zong kisem thei, data analyst zong kisem thei, technical account manager zong kisem thei, coding i ut luat khol kei le maw. Kei bang tua zah pia a tawntunga coding khong ut lo khol lo maw, code kei ding ci pen hamsa sa e. Bang hiam cih le computer bekbek screen et tam lo le ka mit in zong zo lo khol lo e maw. Tua hi cianga tua dan lam na ut kia le zong a sang man photphot ding, hanciam ding made, a diakdiak bang pen Pasian tungah thu ngen ding, ki-ap ding maw. Tua banah nang le nang zong na hih theih zawhzah a hanciam ding in ahi lecin pen at least 100K, 200K pen bel kum thum, kum thum sunga pen bangci dia le ngah hamtang ding maw. Tua ahih manin ah hanciam ding in ah tua bek tham lo a pen hih khasum khawng zong tam i san tak ciangin ei mailam ding i innkuanpih made i innkuan a dingin zong pen bangci dia le noptuamna hong hi zaw maw. Tua lo a hih lamah i sep semsem le zong i pilna ahi zong i theihnate pen hong khang semsem maw. Tua hi in ah a diakdiak a hamsa khat ah bel hih tech lam pen i khawl cih bang om lo made new technology te pen en sin beh sin beh sin beh hi ziau. Pawlkhatte bang pen AI in ah hih nasep lamte hong la thei ding hi ci-a a lunghimawh zong tampi tak om ding. Zong nasep tampi zong bel AI in hong huh tuam mah ahi zongin ah tua AI ngiat pen nang koici leverage thei ding maw, koici zat kop thei ding a, nang i nasepna bangci zat theih ding ci-a tua lan lamsangah na hih zawh nak le pen nang a dinga pen patauh huai het lo maw, patauh huai het lo in ah nang a dinga pen nasep hong om den lel ding maw. Ahi zongin ah nang le nang pen na ki bangci a le na ki level up kei a le pen bel zakai thei maw, mi nungah om thei. Tua ahih manin ah mi nungah na om loh theih nadinga pen nang le nang level up ding, a tuamtuam theihhuai thute sin ding, mawk siang gen leng mawk om om lo ding maw, mawk om om lo ding, mawk vakvak lo ding. Ziasa bel kuamah kimawk vak sam kei in ahi zongin ah na hun neih sunsunte pen manpha taka na zat theih nading tua pen thupi sa mahmah ing ei. Tua hi in ah hih bangin ah tha nong piak zel man un zong lungdam thu hong ko in maw. Tua hi in ah next video ah kimu kik ni maw, lungdam ei. Topa thupha.